Нароблоранга хикунтан кумбирини карал студия Алексей Семенов лелибин онна час устата бигине деле устата то беле тугеннер була нас биттарын онна болгомта кинер сылжар сонумнары түмен ритан капсех бет магнакл гасын бүйүнгү бербит сүрүнчү аттан. Коронавирус эриттан сылтан Жакуска аэропорту картастан кире жонго күстө контрол олоктонно. Жоннору груздарын, ручной багаждарын көрүлөр. Түмен облысы гарвана за Байкале 2 кихи коронавируса ылдыбыта билинне. Ситерилля была сыллагы отчета сагаланна. Отчет по традиции пройдет во всех районах и во всех без исключения на слегах Республики Саха-Якутия. Табагат жекергенге тох бар пособие толору кэмэйнен төлөнүктөх бутунан Илдар Кантапалиныга табагат жекергенгитте көрсөтүү керекте. Молодых семей таких у нас вообще мало, которые занимаются сейчас. Они рядом там живут, сами. Бүгүн делага Айсен Николаев таттагы 10 томпок өлөлөдө. Нуруттар кердилеринага артикл сколатын тутуута түмүктөнөн элер. Манна кандык бар урого талаанак колланак кирер кыктак блокта экзамена. Осколага республика бары улустарыттан келен сакалы нучалы англия тылынан үйрөнүктөрө. 90-жу хүрбө бехес күнүттөн Жокускайга порталынын басты класска сурутуу сагаланна. Улахан кызым Саха гимназияга кирерге анда мен 2 күн конон турар дахпы тебип көрдүк аны уочарды харабылган билген андык суук. Эккис түймакка хүрбөйүс осколага сурутуу ыйтылдыга. Төрт атактаак тыынаак көлөдү, токтон нең немет темир көлөдү. Ортотунан 10 километр час айынылда. Эки сылыгер 200-тен такса визди коду Саха сергер оңорттулар. Чепчетилах авиабилеттери кимнах тоханалары. Орта халымага бары билен ортотунан бир кияга 30-нчы боллагына келер мусустан маңнайгы күнөттен 14-нчы 4 мәяка таңна яктах. Билет токол огоран касулуу скоро таксын сыната араста. Кыылы кыңгы солунан соттаахын сагаланна. Бу билеген ара солга келенихен табагастан сиддерге туз уанда камикорум булкаахын оңорон урдулар. Намнар кылганан эби халгуралла. Ситерилля была сочетан с убилигинага бахфирга тумиктерлер бахалан 200 итикирде агас кепсетиге мигратюрдан бапроска хори бирдлер. Чарбатан этакане хлене түттен андой дугатаргамыт коронавирус тухнан иттилар санатабын бутухнан бүйүнгү бербитер каяндаганы кепсиакпит. Салгы бейде сылжар иттар ухукелинге кибирана ипотека береллер хамытын сайынгы азия колорон юта огону жаалы садыгар сыртынары. Аэропорттары тутту, кийин коракка оскоола тийбетинен икки сменага үөрөнөлөрүн туунан ыйттылар. Халаан уутун этеңге харыга белемнени тоголастылар. Үрдүкү булакытта быха сепсетиге бөгө сыйы комуйу уонна даатын социальный соталаак олус эбек вопрос көтөгүлүнө. Билген бигеникыттаага сефирге ыйтылыбыт сириттен Иван Яковлев колбоор Ваня Дороба жана Хеленени өссө туук долгу тарабити. Алексей Дорообожа Сибилигин агай бу республика бурабытылстыбатын отчета быха эфиринен түмүктенне. Маныка республика бурабытылстыбатын аспыт сылга үлетин, онна бу үмүт сылга үлетин туунан кепсиригер көрдөстүбүт. Республика бурабытылстыбатын бересседетилин маңнайгы солбиячытыттан Алексей Александрович Стручковтан. Вот он бастан турен бу бравотолсто отчета прямой эфир габитте. Тюсюстен така ыйты кирде. Он тон шүрүнө гете социальная политика, он социальный вопрос тор болалар. Он тон бу бравотолсто үлетин отчета, он икки тегенче он тоо салгы путулете. Кайда кас путенден кылгасты кетер болтан бастан турен бу беге экономичке көрдүрүбү. Улата региональный баловый продукт. Усан арбурыган улатта. Промышленная продукция у них кибриентен талста, он основной капиталга инвестиция улата ханга проектора улья киллериге, кете инчо он тоз сугатюсис он тоз миллиардтен таккасу малах инвестиция на ол год угара и баре бекке билерге курдук бу улахан проектортан бастан турен бу темир хол бут бияка аллара бестях станция теркелле он натан бу станция тен регулярный пассажирской кайскалар хагланнлар икинен буде
декабрь и гасила Сибири магистральный газопровод Туллан Улякирде, он оттан чох промышленный гар, комит костур промышленный гар, имея ханабар ректор Улякиреннер, бу беге петем курдук промышленный продукт, он кибрентен такка улатта. Он оттан хюрин хадачевит бу аспатик кетенчу он тосылга беге хакахири гар Россия президента Владимир Путин улокка килдер бит национальный проектор болалар, бу сюриннен социальный эгега, он оттан бу джон улогун качествотын уларыты джон дохотун улатыннары хылла хорудахта национальный проектор болалар, он оттан бекке билерге күрдік бир хам улогын брайынан бу сарбақ Хачила делектен көрі болар, ол күрдік бұл бігі республикатар 1 миллион тен таққа квадратный метр енне қондық сарба қачықта делер балар. Бұл программа кетігінші 19 сылға ханға итаба ағаламмата, оныттың бөлі кетігінші хүрбі алғы әме халғаным барыға. Оныттың хүрін хады ашалар қандықтерден етар болақытны тан бастан тұран бігі дойду президент Владимир Путин федеральный собрание подпосланията, онын бігі ил дарқамы Тайсен Сергеевич Николаев бұл ил төменге бербит этите, оннотон посланитон улокка киллери болар, оннотон сюриннен бу социальный эйгене хайыннары, оннотон бу джон улогон качествотон улары тиден ордахтар туралдар. Алексей Александрович Махтана. Оннотон бу эфирке мигер республикалык токтора бу сотрутагата кирбит икки бир нах чепчетилия ипотека тугунан элбек ыйтыктары итлар, оттон бу вопрос тугунан биги салгы билен кайда барыгын тутуу министрликтен Павел Анатольевич Аргуновтан тоолагын. Өтө күнүнө то икки бир ипотеканы билин улук камагатык жон уланырар эдер жолдор. Бу тухо чок эпитрен кудук Дальний Восток бастыканын чагын жөн тутууга бу эки бирген ипотеканы заявка кийди. Онна то билигин билинги хамы сүрүн вопрос путтен болор. Бу эки бирген ипотеканы ылар жоңго квартиралары тутаган вопрос. То ихне бу былырын холбора былырынгы холга үйдө албак квартира атыга такан баран атаан атыга бар бакка турбута онтон бу эки бирген ипотека улукка кийбит экенине билген аны квартирабы тийбет сөп Павел Анатольевич мактанабын Алексей Тылыеха беребин Ваня мактанабын санатабын хуби билиген ситерил аблас агас эфиринке мигер төсүстөн такса вопрос кийбит Эспискені Курана Маскадағайдақы оты бұргы күйдепчіліні күлбірі түйер, оны ахан кымнара ыстаналан аттығыр бары тоғыс алыр. Жаңдыға қамия онлық кемеді ахаммат арарбат сыстан сұтиян ер ажынаттақ. Үрколуға әргіта санығын түнші 919-19 сылдарғы Испанка ғырыта бүтін кей аймаға сейсіз бұта. Ол күрдігі онағыс егер Испания керебігер планета жүрбе 9 аңар бірігіна сұтылдан, ол бәтір 501 миллион кей үлді бұт. Мантан 10 жүрбе бірігіна түйіна бұсты бұта, онын бастықы аңды дүсәрейті бүтітігер тарған бұт үріні ортады дүйедәне алжарқай дебіттірі. Билен туран отчетағы кемтен білеген медицина сүйінен түгіл күйірді, ол үрдінен коронавирус күрдік соғычы көппіт, қара жайы бейді соғы оңырар қайдақ да көлі бат. Тоғы детер кейі қарағар көстебет үріні көбіт әтчі бұ бейгі түйінар салғымы түгір көті сұлдан, икке тақтағы көбіретер. Россияны ұллаққа ұху келін өттінен Қытайғы масынаннан кейлі тақсы бұстақымыңа тоқтатылынна, темір солынан сүрі күлін тұтарға дері бабылынна. Өз кәбет балғаннан президент Путин ғыры тарған үтін сәрдер мұняғы ұтта, онына анал штаб салайшыта Голикова ғырыны боқсуға туқ үлі барарын отчеттады. Онтон ученайдар харажай түргеннек бұхарар әмтір неманы тобылалар айынғы сырыға санитарына ирдебіл қазда бүк күйірді. Туристическа компаниялар Қытайға онна Елің Азия дойдыларғар жону ұғуялларын тоқтаттылар. Тастан кері табарға тоқ әмәсі бекі білін нағына барыта атыттан ұғылылар. Аптекаларға маска бұл жәк болла, ғырыны ұтаралығар әмитому бітемені жон қота атылығар. Бәл саға сірін лапыларытан Қытай жабылықатын қапыстатын онтонда атын ағы бұл баққын.
Салгы капсатақы Илдархан Айсен Николаев бұны делаға тұста органырға бейдемістелігі жағал берді. Ол күрдік сақа сергер Кытай Народный Республикатыттан Сұғыру Илінгі Азияттан, онына Уху Келенттен Сибирттен, Көтер Аалынан, Темир Солынан, Ист, онына Тас Рейштерінен келбет айындыттары сыныен бербер кабарар. Маны сергер Илдархан сұрудағаннан самолеттарға, поездарға, кириге, онына таможня анал контролына ағырға, екі қос контрол олықтынна. Дұрубе тұрғын тұғынан ұспарапқа ілденер болды. Манахача Перкин Харбин Коротан Кетан Кельбит Рейснен Устюджон Кыс Ототоустан Тахса Крадис Температура Лах Болан Тута Самолеттан Инфекционная Балгага Ильдабардлар. Атын пассажирдары 2 час керенге Тутан Баранжелерге Рипыттар, Онтон Харбинтан Кельбит Самолету Дезинфекция Атурадылар. Аэропорт Иген Хлорунан Суйдылар. Белинге тұрғынан температуралақ күз диагнозы парагрип ден бігергеттілер, аналиен сәріққа Новосибирскайға ұйтан қосын шияқтыра. Онтон күн бәғаға Тюмен обалғығырына Забайкалияға 2 кеге коронавирусынан өлдебіта беліне, кейлер 2-кен Кытай ғырызданинлара. Салғы аңды үйдіға тұрбыз саңа вирус тоқтан көжеді. Бүйінгі күнгі төхет арғанна, онына күттанар джексенер тоғастықты. Евгений Тайтонов. Эпидемиологтар бахараларынан коронавирус ырыы кылтан жоңга берилибит болонсе. Маныха көтөр бийин уха үксе Индия онна Кытай эңергер кыстыр. Аны саас төрүү уху сакаэдиген эргиллектеле. Онуха сааскы бобуллар диен социальны хетимге кеңник тарганмы дихитнери оруна соок диен тустаак өлөхеттер этелдер. Кассылын аксын бедемстве өлөхеттере сакаэдигер келен уухур көтөрдөрү үөрөтен чинчиен көрөлөр. Аннук вопрос беге Болгариядагы департаменттер Россияда кеңер пока туралык онда көрүлдүк. Холорунун бабутунан багарчугаан истеген ая туралыдан болунчуп, онда хивлиген онун вопростор бат. Чебиргектеги саңа көрүнгө тарганыгыттан кытайдар анал сайт үлөлөтөлөр. Манна хурулубутунан күн бүгүн култаллаа кырынан андойдуга 9 тыгынча 610 кеге хотоллубут, 213 кеге суорма солламыт. Кыры ордук Хубей провинциятын сотойбут. Манна 5 тыгынча 606 кеге алжыбыт, 204 кеге олоктан туарабыт. Кытай Народный Республикатын таханан коронавирус 19 дойдуга белетенмет. Бысыппара күнүн аксын улакан өттүгөр уларыя турар. Онтон бу кемге республикага таз дойдуттан ыры кириден бопсорүлө күйүлөр. Груздарын, ручной багаждарын көрүлөр. Животное происхождение, он растительное происхождение, груздарын бревекленер. Тохпар кылары бартын эме көрүлөр. Бұсыл сағалыны ғыттан Роспотребнадзор сақайрын яғы салатын лөхеттері Джокускайға таздой дұттан Хабаровскайттан онына Владивостоктан көтенкелер 14 рейсі бербер кәләтілер. Сөмілет онын аэропорт егер тұғынча 300-тен тақса пассажиры 2-те термометриеннан кәтен көрділер. Ол түмігер үддік температуралақ 5 кейін бұхардылар. Медицинскай кәтен көрі түмігінен грип 2, острый бронхитынан онына орвинан ылжыбыттыра бігергенне. Салғы бұжон аналистары Новосибирскайдағы референ кеңесі бірігектеті саңа көрінгер тінчі яқтыра. Бары поликлиника брастыра бұл күчі орвилан кәлбеткеге көрдірір боллағына кәнекі 14 күнгі онықсереге жібікітуден бұл күчі етақтақтар, оны маңдық жындар бар боллықтарын соғалық инфекционна деленияларға келдерінен тілдер, оны анализылалар бұл күчі. Ыры бастыкы себекете ортотунан 2 неделенен билдер. Жангамай гындыр эрэри бейтин билдер бэд бастыкы күнүттен себергехтети ыгарахан көрүнгер кубулуяр. Онтон туста гүлхеттер сысыгыннах ырыга каптар бат тухуттан мандыгы сүйбэама берилдер. Рекомендуется всем туристам, туроператорам избегать посещений тех регионов, где вспыхнуло это заболевание. При посещении данных территорий избегать, значит, массовое скопление людей, не ходить на рынки морепродуктов, диких животных, избегать посещения зоопарков. Обязательно это мытье рук, масочный режим, конечно же, ношение медицинских масок. Таңара сәрәғі таптыр дебетіне медиктар өскөтін кейі күйіскө сөтөлілер, әтін температурата өрі көтөгілілер, ағылыр боллағына қой таппаққа бұрағы жеғын ғырарға сүбәлейлер. Құлыбыра кейі орвиннан әрейдім дейір ғаныр болай температуратын түргі Тағыстанына бұл күтші бұрағы бәйтігер жетерін ғырынады. Оны әбізәтіліні біраз кәлләғына көрдірі тұрын әтенінады. 14 күнігер мен қанынағы жібітім қаған кәлбітім дейін. Тогда тахана холоварети коронавирус бардволлагана ман сухалык буларга бу булгучу надалах.
Дойду премьер-министр Михаил Мишустин сестыгы нағыры Россияға келерін бопсор туыттан анал жағал тағарда. Ол күрдік ұғы келін күтайы күттігірін ұсата бүкінген номно сабылынна. Оның темір көлінен, пойығынан, онына сөмелетінен сыры тоқтытылынна. Евгений Тойтонов, Ильяс Ремятников, Сағатлы Венеті, Күнтен күн, Жокускай. Салгын неделе белетугендерин ырттан көрдөк Элдархан Асен Николаев Томпо онна тааттылуу стергер сыртта ал курдун Томпого жор табагаз Василиевди Келебиевтер көрсөн олоктордун жактарын билисте. Галага багылга Томпо кооператив бригадири кергенде чумлехте билгин Томпо кайстыбата төсү сүлбөт абаны ийтер. Лебедевтер үс олоктор Асен Николаев табагат же кергенге тоог бар пособие доллар кемейинен төлөнүктө маннаса салын сууспа үлөттөр олокто жалта кыгылдыктар ден белетет. Онтон тата байыған әлігі ұры тұрқаттан етіл бігінен білдер, төретігес культура духовына сөре тұтылдар. Білген ағуан меселі ағуғияны тұтылдан 31-ні сетті, бұлан бұғыдынан бұйыл үлі барта үмір үйіқтақ. Өсі байығалар спорт культура комплексі бітерін кәтәлер. Салғы Илдархан отта сәреге 5 олын сүтербет үтік ие Шевроне Малгинаға анамын өйдөбіннікке сөйгірді. Ол көні рабочай бөліқ республика бүттін кен тұт-тұта болықтақ. 9 метрі дүтті 12 әргімтелақ мұғыл ұрға тұрақтақ этнокультурнай түйілге ғасырдда. Бұл әтік кей мандар ұғыз әтті 15 саған бәлеттір тәрәңірікітті жөрәлі Тормнан мыт бол жоғар бүтіоқта ден Айсен Николаев рабочий сыртын түнгер білетеді. Реклама кенттен беребтін салғық бұд. Эй, күнтен күн берейін үгіраут. Джон Сергеті бүрінден олары сірін әргер кейінден үйерақ күйеті болар, дейт ақпынан сіз бақпын. Қаз бидді кейі онына декер генологы сен бір осколын күтті сетімне, онында болы сыллаты республикаға он саңа осколы үліға керер. Бұлырын еті сорықты ол бұта, етінің тәңі хүрбетет ұхыян анын тәләтчәрі бұта. Мантан сорыға федеральна республика онына чағаны бизнес бұхатшы күттігітін түмігер үліға кері біттірі. Онтан анығы осқолылар істейін тасын тұпсағайдар әрі бол баққа, манна оғыны үйереті еті барыта анығы қалыбынан болықта. Отчатығар әрі ан дойду атақтарын күтті тәңі әгіл-тегіл үктәрі жәті білімнен кең артықы үктенлер әбіт. Дәбір, оның барғай тұтынан нұруттар керділерін аға артика сколыта болуға, бұ неделіға Илдархан Айсен Николаев местетігер тиен үләні қамныға сейілі білісті. Білігін тұту үсінінен бүппіт, сұйу, соту күрдік бұтарға үлі сітерілер. Салғы үйерақ тәбірінлерін мебелінен қатшылықтақ, артика сколыта күйісілбе местеліғі үсетестіғі, әтті аңа артығынша еннің сырдық кен конкластардағы, Улыған қарбыр басейінна қона планетаридағы болуға. Қаз білді класқа интерактивна досқалар балылар, маны тәңгі сер онына артика түмәлі үләлі, бәсі егердері осқолаға үйерағы тәрерге көңілдер документы ұлықтыра. Анығырда білгі толыры Петер Кығаға оғылар республика арас мұндығыттан кәлін сақалы, нұтчалы ангелетілінен үйренектіра. Манна қандык бары рого таланнах болланнах керер кыхтах блохта экзамен ахтах вот онда бускола бега республика вот хамын тун туйгуну олары беренехтах 90-ні сүрбе бәхес күніттен жокузқа сүрбе сколатығар сударысының порталының басты класқа сұрту сағаланна. Сотыр кәмінен көрат сүрбе үс осколатығар сұрту сағаланныға басты класқа кейрі онна сақалы тұллақ клас тұғынан Иван Яковлев материалғар күрі. Үтік көл орта сколатығар бұйыл 4 бастығы класс кемпілегарылыға. Сұрыттары қорақы құрдық сударыстығыны өңі порталының бардам. 9 аңар сағынан оны 4 класс толылам. Ларианна Койомова бұйыл игілі кіргіттіра скола бұрығынатылығықтырам. Оның осколаға сұрыттарарға әдір е әрдеттен білімден мет. Оны тоғда қарғығы соқ кіргіттарын бастығы бұ класқа сұрыттарды. Ол оны бардың үшейдік сейілі көпсәбіттірі, тоғылығын біз проблем кетті біт. Намыл ғығар электронный порталының өпсайы 300 ағуан сайбылайына кербететтен, бағыр өтті 200 ағуан сайбылайына ұлыс кейінігер кердім. Бір жекерген оғыларын бір осқолаға ғуяңы өреттірер, сұрытынарыр туғынан исқоғаннақ сатур тағыты лоққа кербет сақонынан түріп бүттір аң маңынай кетін туғанналар. Күн бүгін ұлыс кейінің осқолара туылан олар олылар.
улуски нигер осынан биха месте тибете дисакадан асколу де тютюр бар биги оглар бутун бараларын батаган олору бут огынан баран эби ого келлектерине месте буларга ырхатыры көрсөктөрүн шептен сабалыйбыт. Улус киндергер сүпсүлкен син ама буоллагына Жокускайга сколага огону суруттары күрестеги курдук ахар. Элбек огологе Елена Лиханова быйыл 2 кыгына сколага киллерери 90-ны хүрбе 5 күнүгер сарсырды 9 часка сударстывны өңө порталгар бир бастыгынан кирен сайбыланетын каалар быт. Урут хасамек күн уачыракка турбут төрөппүт саңа ниманы олухун бехирабитин этер. Олох наха хынялаң багайбит, үшүгөй багайбит. Мен биле улахан кыгым саха гимназияга кирергер, онда ме 2 күн конон турардак бутеп курдук, аны уочарды харабылдан. Билеген ондук суух, барытта булаган интернетнеңе. Билеген Елена Туханна докумонун барытын номнос болага тиен туттарда. Онна оготун каннык тылак класска үйреттерен багарарын талла. Сударственный өңі порталы нөңі сайбылайнаны туту 90-ны хүрбе 5 күніттен сарсырды 9 жастан сағаламыта манна уопсая 2 тыңчаттан тақса сайбылайна төрөпіктерден кейді. Маныққа ордук әлбәк сайбылайна маңнайгы 16-18 нөмірдегі сколаларға маны серге Жокуска Кораттағы национальный гимназияға кейді. Кин коракка гүз төрөппүт оготун сахалы үйрөттүрөр багалак. Ол ыйында болуу сахалы тыллаак сколаларга маңнайгы класска кирүү ордук каты ыйлак. Жокускайдагы национальный гимназияга быйыл 3 класс кемпилегер ылыга. Ол үрдүнөн сайбылайна үгүз. Биге адрес бытыгар капсар 117 сайбылайна кирди. Онтон биге тогу хонун ыңыран документтери тутан алыр. Биге гимназия бут олок уу сахалы үйрөтөр скола болор. Быйыл 3 класс алалар, 3 маңнайгы класс. Тогу хонун Бу кирбит саяпкалар уонна төрөппүт багатын учуттан сколалар класс комплекттерине уроктарам. Оттон былырын кирбит саяпкалары ырытан кора түрдүнөн 6-17 сахалы класс комплегин арайбыттарам. Үйүнөр үйрак жылыгар кас саха кылаарылара бу күнгө чопчулана элек. Жокускай корат үрдүнөн опсая бастакылуун бирис кластарга төсүз түрдүн комплект класса катылын үйрөтөр. Атыныкы такка 11 тыгынча хетте 162 үйрөнөтчү болор. Келер үйрек жылыгар былан быхытынан сахатылын үйрөтөр бионики комплект класс агылдары сабакланар. Оттон олуннү маңнайгы күнүттөн бастыгы класска суруттары 2 түмөгө сагаланына. Манна боларын курдук сахатылынан ухуяр улахан үйрек кыгыларгар ол ихигер айы кыгатыгар хүрбе 6 нөмердеги сколага элбек сайбылыне кириеден сабагалыйлар. Иван Яковлев, Павел Пахумов, Нюргуяна Романова, Лера Матвеева, Саха Сире, Күнтен Күн. Бир келим экзамендер туттарар веренечилерге тоғылар ийлар бар болуғын, онна олар ордук кандык предметтер талаларын кепси бегі студиевтер. Верах министер светін опсай верахтайан салатын салайчытын сол биятчы Абрамова Туярыс Меновна кәлі. Туярыс Меновна, өте өкіннен? Өте өкіннен. Дебу, саас осколаны битерячилер бейлері талар экзамендергар саяпкалары ылы түміктеріне дуа, онна осына қас оғы саас тургутуына ағықта, онна барлағын бұрытынан ордық оғылар қанды предметтер бейлері тұттарықтыр мағаралдыр. Федеральный бирядекке олоғырын олуңню маңнайгы күнігер осколаны битерячилер бир келім экзамен тұттарар оғылар, осколаны урпу сылларға да битер бит оғылар болуқтарын сөп, саяпка хомую бүтер. Ол кәніттен туғары біричиненен олуңню маңнайгы күнігер дейері саяпкаларын бербетек оғылар бирехтерин сөп саяпка. Холобур балыгага сыппыт, армияга сылчыбыт инин боллагана. Онтон быйыл чөпчү хас ого бүтерерин биһиги олуңню 10 күнүгер дейери билехпит. Каннык экзаменнери ордук оголор талалар дир боллакка сылайы бу саамай элбек туттарар таланылан туттарар предметтер эмне бир согус болалар ол курдук общество знанияны биологияны онна физиканы осколаны битерячилер онна урутта сылларга битербит оголор талалар де онотун сылтан сылтын бир экзамен сурдага Улар ятелер ере болу, холовра ханды гара чагагар кычан бере болуқта, хайры чагагар улатан бере болуқта. Быйыл не туамет улар ее барды? Улахан улар ее билеген суық. Касты сыл болбуда, онық улар ее улахан суық. Урут эхеге өйдүргүт болу, талан ылы билеттері балы, сорудақтары балы ретілдер. Холовра бир ханды гамет хоруй, вопрос бар, онда хасты хоруй. Онтон ого талан-далан таянда таланлыгын сөбеті. Онтон билегин үхүс сылгар барды.
оннук сурудахтар суахтар. А то бук биркелеме экзамен, хин олоха килбете баламит кем болла. Динне осынан бу оону тургутарга эгеханагатыгар септах ду, онна олар тухамит гыргадаларда. Биркелем экзамен уратыта ден утун атыгар да бар. Биркелемден олата дойдора сыр дүнен барыта бир иддебилинен бир мэгнахар сурудахтары оғылар толар олар. Барыта бир иддебил, онон бу самай бу экзамен үчүгэя дисаныбын. Утун аны бу талар экзаменге киддаққа оғылар төрәбіт литературына төртіп тарықтарын бағаралар. Икки тыгынчы 14 сылтан Беге Республика бытыгар оголор таланылан төрәбіт тылы тылға онына литератураға бир кәлім экзамен туттарықтарын сө. Бу бир экзамен болар. Төрәбіт тыл онына литература сорудақтара бары бирке тұхыджалар тус-тус экзамен болбатақ. Бу талан ылан туттарар экзамен онын халбақ оға туттар бат. Холобур сахалы беремит оголор олоннугар бары өйттен суруюуну эбеттер аахбыттан суруюунду толор олор контролуна эле курдук. Онтон бу бир келим экзамен быхытынан туттарар оголор холобур сахат ылыгар үөрениектер эбеттен атын агаяк аксаанах хотуго умуктар тылларгар тылларын литератураларын үрдүк өрөк кыхатыгар кийден салгы үөрөтерер оголор туттаралар онун халбак болбат маннык ого биехан тебиехан биехан алта оонере болаатчы. Төһдәгәне үксәтәр нәһәләктәргә төргән интернет һәбәтәр осколаны аныгы технологиядан хаҗылыта мөлтәгәндәрдән өрнәтче билене кинсергә олорор оглар киттә тәңгенән лыхтак дигән өйдә бүлтән сәттәрен үһәбрүләр нәһәләктәрдән мобильне технопаркны тәрән сагалатлар. Саңа тәрәһән бастыгы караңгычларын китәре Василина Федотова тиен белисте. Саян Васильевка бүгін ұраты өрәк күне үйінне. Технология роғар бәйті тұтан хабан толқуынан табулан оңыр қомьермасына таңан тағар бұд. Мен Давид Валерьев болан оғыдығыр. Робот. Оңыр қомайығы қомайлығыр. Мені қобуғын атчалық, бұлдынан қобуғын мені. Аңнаған атчалық еті, аңнур бәйті қала мені. Кистел болбатақ тұй сіргер кинсіге күрдік оғынан ғы технологияны бағылырға, практиканы туғанын өретерге надалақ тәрелер оскола айы бар болбатақтар. Оны үйден ұлыстағы оғы технопарката, мобильный технопарка ден сонын сүрені келерді. Тескололарга бу ого технопаркадан кайсыларын билдиңдер, унуманны кайсыгандан үлләтиндер диен, уну бүлкөлөктөргө келен кытталларга диен хыл буторуп бут. Уну бу аныгызы кайсыгандан оголор билет тахтыр, практически эми уну жарыктанан науктан тахтыр диен күн бастыгыңаргар үйренәтчілер аға сұрақтырға робототехника, биология, спортивный туризм қайысқаларғар аға сұрақтырға жарықтамып болақтарына күн екі саңаргар екі бұт білелерін практикаға чын әттілер. Клеткаларга дүйт. Адны клеточный организм мандарияны. Микроскоп көмін туға белдім жей шөйдік. Клетканы байым қарақпын көдін қадық. Чуғастан жікке ағырын. Билігін босқолаға күрғоқтар икке қайсқанан бараллар. Үрі үнкі итенне спорт. Бүгінгі күнкенне олар интерестерін көрін, өссе бей жарықтары арияр сана айуэске әбіт. Бұяқы бұл әдәктен маңы қайсқа Ол әйелдек түгәл әттен бұланнады бұд. Әйелге өт түгәл үлі ғы құрғы құрдық. Штат арыян құлығыр үлілетек түгіне құрды өбіт. Мобильный технопарка күгінгі солу баттаға бастан үрісің орғын электерге тақсын үлілеға. Онтан саз үріс бетері асқолалар қабылықтара. Василина Федотова, Алексей Старостен, Сахасире, күнтен күн. Эгине делете миктерин тарар күнтөн күн берени көрөгөт. Кылгас реклама токтоп болкенне беребит үч шагар кирепет. Каналдан тайман бейиндин бирге бол.
Берин салгыбын. Келінгі көмгі табағыттар, сылгыттар, оны рақ сергі бұл тұр жон, төрт атақтағы көліні тұттаса табаққа, ұлыған ұйықтағы тенер, онына туаққа да еңнебекке еңдір анығы техникалары туғанар болды. Маныққа ұру түксін омықтар әбетер арасы регионлар көрің ұлы бұт темір көлілері, ұрған сынаға тұйылыған ұлар болақтарына ағая сылтан бәттақ сақа сергер оңғылар техникалары қамағаты ғылар үгіз жон сәңәрді. Бүгін беге бері бетігер сақа олаттарын сатабылла илейлерінен оңғылан тақсар візді қоттығынан кәпсе бет. Амбасан тәрелерін сағана әккелей маннық візді қот оңғыр болағана білген ұйға ағы суан техниканы оңғырар көртті. Жүгіт бап ұларыйлар кейден әлдік күнай кем қайдық тоқ пантазия бағына қайдық кейі қайдық қасыды қайдық тұрбытына. Қаз білді кейі аң бастығы үйтікті төхіні сейірі, төхіні үктүрі, төхі сәналағы. Білген станиста бұйтықтарға білден тұра қоруы естүргі. Эпикадері оға сөлін төхі бағар ұғындық кәпсенші. Перебирали технику, которая могла бы доставлять, как говорится, охотников, рыбаков до любимых нужных мест охоты, рыбалки и там добычи своих там, как говорится, объектов охоты. Вот. Ну и остановились на выборе этой именно техники, то, что она проста, можно сказать, на первый взгляд, как сказать, доступна в ценовом плане. Вот. И по своим характеристикам проходимы. Бастанта сағалыларға Новосибирскеге екі конструктор оңырбыт кәртіктерден үтігіндерін сапчастыры барты үксе 10 тонады. Кіркі қарасқа түннер күністері сваркалан бастығы везде кодекеден жоғатты сыллаға сүрақтамеді. Техниканы кең жүлге тағары ғыннене тұрғытан көрәрі 110 бересті рақсырға елден сүрді біттірі. Якіті сокал бұл тоқтанды еңнебет техникалары оңыран тағары тәрілді ұрыт. Амбасан тәрелерін сағанда әккелей маннық везде қот оңырар болағана білген ұйға ағы суан техниканы оңырар көртті. Онтон білден тұрар везде қоттар амбастан кеге қара ғабырағылары дейін көлі әтігер. Олы бұра маннық стандартына везде қотқа ұралмасына көліғілерін қағыланынар. Оңырар өп олақтарына білген саңа тақ қыбыт про везде қотқа бұғырдық трекіл көліғілерін тұраралар. Әтін ағыр бұтым күрдің маңнай ұта асағалы үлдірігар мұңыттан ұйға екі техниканы оңырын тағарылыра. Кәлін обрудовыңа да әлбән, сақазды кейлері қанған, күнбігін ағыстан оңға тия ұйға таңалыр. Тұғыттан ұлар үйті бұл араматы ұғата, атан ұжа, онына қачыстыға тұғыр үлі дейті бұтын ұстайан Нанула хак була, били себе подак була. Ну кайют, но то кара так бьет, хакал то кут на такой бьет, но на мане киллере не бьет. Бьешь где-то баб улари илар, киле не хеллер, куна ким кайдак то кпам тазе лагна, кайдак кея хата, аса да кайдак то бьет на. Тугу то куй дантар илларна. Тоқтанның нөйт техникаға болдығына японский машина мотордыр олырыр. Нұроқтырлерінен пробок, суксид моторы. Онына автомат коробка. Тоғды тақы ұрышной коробка болдығына хиргендерге олыс ұстып, оның автоматы ордырген оңырақшылар әтелдер. Онына тон әме мастаты мен японский. Урут холовра, хаптяхан булаларгар урагаттар кошер буллахтарын билигин японский дилердер кетер бахлы кепсетендер мотор онна маста тута манна келе. Ол инне билен турар араматын туз туз патимирдерінен бебейлерге тиксихиннерен үксін үрдік температурала плазма көметінен сиетен. Сорғын опытта сваши қолба тур. Өскетін аңарттас араматары боллағаны бір күнге соғытақ бізді код жаржамата бүтюенчі. Бүгінтін Шуй, мандай ингудук, хайлдар, угехилера. Атан, угехилем турамунда. Бу мандай ингудук пада чуму. Атлаханул мантая. Бу мантай дарами атлаханул. Сан ламан тарайн бу лазерган холду. Лазер бистаран. Ага, так бу мантай нимбарн. Араматен ингтун крепленияларин нимбарн бевитан орабди.
Арама Тимирин Токуртан Белемнир Ярослав Соколов Усылағата Тимирге төрт тағыны сығаны суға темден білінер. Отчаларға бар мен нырым, онтан білеген аргорнай сваркаға темире ғолынлериге, болгарткаға онна даты нүляға баратыгар ылсабын дейді. Наверное, обучился за полгода, вот. А дальше уже по накатанной просто все почти знакомо. Бывает, что нужно придумать что-то новое, но парни помогают, всегда все подскажут. Чтобы полностью, наверное, загнуть, если не отвлекаться, один день можно потратить. Полностью будет все готово, в принципе. Если брать с учетом багажников, то это уже два дня. Там, тоже нарезать, загнуть, сварить. Салгы моторын коробкадын кәтерделдер. Ол көнне электриктер бороботтарын қолбан салған берелдер. Бұ кәмінгі аттынағы сыққа техника тас көріңін ола бәтер ининағы онны кәннен корпустарын бұғымын оңыран сағылылдар. Омос көрді қаппласма ас көрді көрәрі джин материалы өсті өкілі таңастан тұрар. Анал корпуғы уларан сығарын тағаралар. Бұ матрисаға суы-суы уран бардақытына Маник коло булдар, маник апшукат англер. Он то колом дарабут, колом нагна букат маник тахтовер. Апшукат го тоа апшукат. Бухчити го тун матрисатен на босискатен сакастан алдар. Хотро хотро унек туго варени е булдар. Усине устикола такан бего материал. Кинда жанна точишне жани булдар колоре. Пластмасскую дохайдан халбат. Кине, когда колору маска истали, мы надо кире кусок один из сёп. Ойдан халар. Ойдан халар. Манныка майгындыр визи ходтары Новосибирской гонроллар. Онын таз джихуне и истутула барта кереете бир. Манныка саға сергер техника сылдар сере араз болан, эбен сабан улардан тәлеретен бир биттүгендері элбәк. Қолығыра бастығы техникалар кылгас, ары есенегас болақтарына білеген бала Эмит Ухан, Тимире Бағырган онына комплектацията әлбәді. Налаживаем производство, сертифицировали производство. Стараемся прийти к максимальному выпуску, чтобы удовлетворить всех заказчиков машинами. Конечно, сейчас сложилась такая ситуация, что у нас очередь на данный момент. Но мы, как говорится, прикладываем все усилия и приводим свою сборку к ускорению выпуску производительности своей. Бу про вездеход, атын вездеходтан ары ураты манна салаяр өттүнөт кепсип болла хатта билен турар коробката. Бу манна болла урулугар поворотта бу арба кинди бу машина поворотниктардах сигнализацията бу болла аны лебедката ручной, онтон бу болла аны автомат пульта. Бу тормаға ғаман аналары бар. Оны томанда көрдіққа ұғытың қарын көрдірір, аккумуляторын әрәдін көрдірір, арғытың давленетін көрдірі оны овердрайв. Мандалты білдерін көрді спидометр, ұматығын көрдірір, температуратын көрдірір. Манды оны масталарын қол бұр кнопкалар балар, оны компрессор. Вонна тон бир тугаден бу манна холовра прикуривачел ба манна холовра тугу мет харат тектерет. Телтага саказ элбе битинен виздиход икки көрүнгө олокко кир битинен онна үсүхүнөн жон чакчы сеңэрен былырын саңа сыйык туттан кир биттере. Манна каз бирди түхүмакка анал тустуунан специалисттер үлелилер. Онон билигин Олох Иксаллах сағаш кілдіңі үз күнігер тоққа дейін неве техниканы сервис еттен ойдан тарықтыны сөп болды. Очарытынан нәтен әм бүйім мұхың ұран, тұғың ұран, мұторың ұран ұнықты баран еғер. Аны пауашар өйт нәсті ұнық баран еғер, ұнық ағыла-ағыла ұған еғер. Бір мұсына где-то 4-5 күннен білім болыр, білімедіне. Сложынағы обычно мелочка бар болыр. Мелоч карпатливы, әлбәқ тұлағында. Онны береме бірі. Так, бұл основны тұқтары хен түгеттір. Обычны әлдедер. Темір көліттөхі кәйінер иденге айынныр сірі ұстығыттан қыралан оңыттар олдар әбет. Саңа техникаға үсі гарантиялақ,
самай куттаналлары оны джиксинеллері ден джон техника иңнебетінен туғанан иткетақтақ үттен әлікседдерге дейен ағыр адан қалықтырын сөбдәрлер. Они ездят, вот куда, как говорится, смотрю, туда еду, кроме вертикальных стен. То есть они, как говорится, ко всем своим заветным местам смогли проехать без, с маленьким сроком и так далее. Ну, от клиентов я массу слышал отзывов. Раньше мы на конях добирались там, до своих угодий там, по трое суток на лошадях. Другого транспорта в принципе не было. Это в распутицу, осенний-весенний период и летний период, когда тайка там мощная идет по болотам и так далее. Ну, так как вездеход обеспечивает плавучесть, еще и за собой тащит прицеп 500 килограммов грузоподъемности, людям это понравилось и, как говорится, во все места попадают. Салгы әбей оборудованиялар кәлләқтеріні көлі өхеттен араматын темеддерін бүйіз бүтінді бартын бәйлерін сұқтырғыр оңырор бұланын ақтыр. Моторын коробкаттын бұғылы жоппон дейлеріттен ұлалар, енігітен рейхинетін анал сабо қоңыттырор күрдіп кәпсе сәсілдерлер. Тұспы қырас күлір кей бәр. Бұл раптыр, білінгі Раптор ден бюро материал был, это бюро краска была, хлор сарапай секунд мет, кокка маска хлора, кине смазку дипло дар, каттан дай. Сената мандык кыхтақ темир көлелерге билен турар қаз бидді кейі қарманы ойынара ұз тұптардақ. Стандарт бізді қот хетті үз хетті он керіңе. Онтон про-класстағы мүлен сүйістен сағаланар. Табылынығана қандық баан төгі біргенна кредиті тұрарадыдан көрін атыңдыр кейіқ өзгі. Бұл мандық стандартына бізді қот бұға қолуан хетті үзден тақсыла түйін чоқылковайға тұрар, онтон про болағана мүлен сүйістен сағаланар. Онтон білерді күрдік бұл бізді қотынан түргеті әбітті 9 километрге дейі жүбіттар, олғынан баран ойырға, қоған сіздерге онлық көңілілермет, онын ортатынан 10 километр час айындыңдар. Әйгіне дәлет үміктерін көр оғыт, білігін күлгіс реклама көнді түрдіс түймек бітер керек біт. Канал ғыттан тәйімен, сұтырға менен көрсіқ біт. Әйге күнтен күн бері түміктір жағын көрі ғыт. Күн бүгін Жокуске көрет аэропордыттан 10 авиакомпания көтір алылара жоны тағынан жарғыралар. Расияды регионларғар сақада сірен ұлыстарғар опсай хүлбет көт қайысқаға жоны күннеті тағы олықтыныр. Маныға сударысы өкеметінен бюджеттен үбіленен нәхеленияға субсидион олылар. Сехелі Павел Никифоров кәпсер. Жокуске Корат аэропорты ұғық қотығы федеральны округы ұлыған тұтуылардан бір дестері болар. 2-тінші 12 сыл 5 айын бүтіуті манна саңа терминал тұтылған көте өтчілерге бір тұп сағай ұсылу бе оңғылы бұта. Бұ аэропорты аспы цылғы ғымын ұтыт бір күнігер дойды президенті Владимир Путин ұлу жон атын аэропорттарға еңерер тұғынан ұрағыр олы ғыран. Коластағыңы күйен сақа сарына бұлатыған ойынысқай атын әрелді біте. Жокуске аэропорттан күнге сүрбеттен тақсы самолет көтер онда барар. Россия көрттерге 16 раз ХС-қалық рейстер олылар. Сахасерін бары кәреті ұлыстырығар полярны әвеліне Якутия авиакомпаниялар көтілдер. Опсайының сүрбет өт ХС-қаннан. Олар әрі бұл бұғы көнлері кейі қамнығын күтті тәңнен көрдіға қайдақтығыны үйері жөрі түйірсібе жылыты. Ол ең сударысыва авиакомпаниялары үбілен нәхелейіне сұрық араңатығыр субсидиялақ билетінің көмінің ұрыр. Орта қалыматтан түріттеғ 5 оғы әйірі ғайеті Матриона Тилакова әлбек оғылықтырғы ден қайынсқанан чәп-чәтейлеғ билетінің туғамыд әбіт. Мен бұлырын декабайға Москваттан келер бір туғамыд әбітті тәнінші 5 мәкілі ғатады. Онына бітті. Әнтәте бұл орта қалымаға барғы кәлі сығынатын бүгін күнгі түхі ғырақан дейін дұй чәпчегі дейін дұй дұй қайда қанды келі? О, наға ғырақан тұру ұру дұрып күттінді ғырақан әді. Отут бір прайес барарға әлі кәлерге әбіде дейін ахуаба ғырақ. Кәлі барат жоғына 6-10 болар? 6-10-тан да дақсар.
Орта қалымаға жоны тағыны күн бүгін Екутиева компания оны полярны авиалинии тәрілтелер оңыроллар. Тарып көндері кейеға күрджі ғырақан. Күн бүгін бары ұлықан авиакомпания Екутиден тәрілтебіт опсай бора сиеді егер сақай дәрін ұллаққа 33 қайынсықаға субсидия олай тәр чепчетілі рейстерін оңырор. Онтан өсі бір бұ сақай әресерін егер сырғын оңырор полярны авиалинии тәрілтті мұзыстар маңын күніттен чепчетілі субсидия рейстерін оңырор. Оны қолу бір кейдің көрін сөп, орта қалымаға бары білен ортатынан бір кейіға 33 тұғыншы болығына келер мұзыстар маңын күніттен 14 тұғыншы 4 мәуқатын нәйектіғ. Чепчетілі ақтары бұлан көрдіға полярна әвеліні қампания Республика бюджететтен көм алан сүйірбөй састырын ағалек әдір жоңы онына биоғын бестертін үйе састақ ағы көлінеға субсидиінің ұруға. Онына текси, сасқылақ, батаға, әджіген, онына да тұттар опсайы 11 ұлыс керелілер. Полярны әвеліні сайтығыр бұл сұрулан тұрар бір кейіға чепчебіті сүйірбі 6 тұғынша ағыз мәйек түйірден, онтын ғарабыты болығына сүйірбі 9 тұғынша 5 мәйек түйірден. Ара декіргенден 2 кейі барып болуын, оны қолу бірі әбен сабан көрдіққа біліне бейек біт, манна қадыр күті тағды харек біт, өпсайы 2 кейіға 9 тұғынша ағы ғын сол көбай болар. Бір барыға декіргенден 2 кейіға тағастақ болығына. Онтын Екутиева компания тағастақ кейіні бір кейіні орта қалымаға сүйірбі 5 тұғынша 4 мәйек түйірден. Онтан Москваға дейінгі көріққан Екутиева компания сайты бұрылытшы көстен тұрар, бір кейі бір барыта тағастақ болан сүйбе бір түнші үс мөйіқ. Аны манна дек әргенті Москваға екі кейі барар болығына, оны әме әбәбін көрібіт, сайпыт білігін олар ер. Екі кейі қа бұ бюджетні багажні тағастақ болығына түйірден екі түнші алты мөйіқ әтәңесті. Жеті санамды көрдіққа орта қалымаға бары Москваттан бұдан ұйырақан сығына. Тоғын нүгірдерін Екутиева компания үліхеттері бұхар бұттырынан көтірі ломатығы ғырықыныттан тақсыр. Қолы бұры жоқ бір тон ломатық ағуан 2 тұғыншы болығына артикал ұғына репортергер тиен сапыра апқылынарға 100 тұғыншы кірене тақсыр. Маннан аэропортер самолет түйерігер көтірігер тоспа төлі бұрыл алыр. Авиакомпаниялар самолеттері қаз бірді тонны ұяғынын ақсын. Қолы бұры қотул ұстар аэропортергер 2 тұғыншы 4 мәйек түйерден сол көбайы берілдер біт. Онтон Москва, Внукова аэропортігер ол тонны бары соға 2 мәйек ұан сол көбай. Хабаровский аэропорт дугар 3 мәйек ағуын. Маннық суаттан ағын тахар бұттыры Екутиева компания аэропорттарға сыллағы төлібіре миллиард керенгі үпкетен нәспет. Ити авиакомпанияға бұстар бұхаға сәрі Роскота ақты бұд. Ол ең сударысыва көтері ал тәрілтелергер үбінен күмілігін нәхелені сұрақ раңатығыр чепчетілі ақ білеттік сәр. Аспыцылғы полярны авиалиния авиакомпания регулярны сырыннан субсидиян тарифтарынан үстіншіні тақса пассажды өтейді. Ити сүрбетті састырын тоғдалы кедер чат, оған бен бес астыртан тақсы бұд пенсионердар. Онтын Екутиева компания сақасырын егер емет ұстақ чепчетілердіғ білеттіғ, оны сәргі Россия регионлергер көті өтчілергі көмілігір. Қолы бұр ана апаға дейрағыз тұғыншы 4 мәйек, Владивосток 6 тұғыншыға, Москваға 7 тұғыншыға кейі барген сөп. Субсидия бұралым бұғытынан әдір чаттыр хүлбекке хастырар дейрі. Онна керенгарды бұд бігін бес састан үйе әр жұмыт 6-10 састан үйе туған ақтырын хөп. Онна бұдырыңғыттан субсидия программы тұғыр инвалидтір. Онна әлбәғі олақ жекіргендері келбіттірі. Манайқа Республика бұрыбы тұлсыпатын бірісі де әтілі Владимир Солодов ехетінер бітінен еннекетін аны сақасырын егер көтігі көмәт түгәмәт жекірген арағатығыр субсидия бар болары бұланынанар. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саха телевидениеті күнттен күн. Білігін студия Елизавета Васильева қол бұғар кенеугес бұғытынан сақалы бәчәт ағын әрі неделіға тұғыс үрі бұтын сүрін ұстатайлардан бұғатардан сырдатар. Лиза, үтек үннен тұлы еқа беремін. Алексей Дорабо бүгін мүн таатта әтеніне кәбәйі ұлыстарын қағытырғар тұғыс ұрдапыттарын қылғастық бірігінер еғім. Таттаға аспыт сыл түміктүр кәкке бәлетер әйіні талынна ұлыс балатча сетейлі ағы бұсыл көктеніне. Онына білден тұран түхі күйінен ұлықтау үлігі жан болар. Келінері ұлыс жағылды тағырды ләді. Албан аттағы история сыладен нағырада тұттардылар. Бұ күйі сәттуын 5 сыллағы бүліуін етеніне ұлыс дерін историядың күтті сетімне. Манетенге қағыққа күйіген аллағы материалыр бәчәттенділер бәйде сыл жарыттыр бәрәдіктер үлі туғынан сұруйылар тағыстылар. Салғы кәбәйі ұлығын қағытығар бұны делеға тоғын тірейіне сұруы бары, қағыт нұтшалы сақалы тақсыр. Қолы бұра Кабяйский вестник қағыт бұны өмергер Сангар бөлігі муниципалі тәрелі бағылығын отчота бәчәттенне. Аспыт сылғы ұлыс кенігер түхі кей олар бұдуттан сағалан бюджет үбе қаршыта қанына қайда ғырыс қоттан мұта, сақаланар тұрқтан жеттін қоттаны жону көрі қайда бар бұта бөлік чәрчетінен Джонсон Ялаңын спорынан жарықтанарын тәрер үлі өтчет бәлетікеті барта са сағынан бәлетінне. Мәнтенге дабан қағы күтмәфес
Британиянин олоғору улахан сабыдылыңғыр бұтучутала Гаврил Игоров бейлін туғынан Павел Федоров Сомоғы күрджік көмістағыр күндікенің әте тақсыбытын Аптар Розы Иванова өрі көті үлләстір. Мүкучі нәхілеген олоқтауға тыл бетеріне сәрі бетерінің оғдау боты Христина Прокопьевна Николаева бүкіндерге 9-10 сағын томточы тол бұтын туғынан общественный корреспондент Ксения Новикова білгенераш. Алеша Манан тәттегі етіпін түміктіпін тылы әйеха беребін. Лиза Мақтанабын. Бүкемге айылған инспекциятын үлхеттері бұлттанар күйлі сөйлі солылыр, ағыр солтыр кемнері. Онына мұсыстары ортатын декі бару лұстан тақчылары қомиян бітәктәк ұчылат жапшыланар. Білден тұрар, сақа сіреккен ене бәрт болан күйлі солылыған ұлбітті ұтылы бат, инспектордар түйіні сіз тайғаны кәриен қанан қайдақ сылды бұттын орықтап бетін кечейін өрділер. Сүрінден таяқ, күл, табакулағай, тұртта, стин, солонды, күрса, бөрі, сағыл, сеген, бедер, көбақ, онна датын сүйрер атақтақ түйі ұған тәнен бейтер сүтін оған әрерін бұғаралар. Оның тәңі маршрут кәмегер мас көтері тоқтур сірі бар болған әме болғым тоғалылар. Де бұ кәнді бейді соқуынан олықтан бұд бұлттур кәмегі қас күлі көтері сонырдурға анал көңіл атындығы таққа күп ота бұғылар. Беге республика бұтығар 2 көріңінен күхінгі солы ағаны тұлылар қолабыра бастығы көріңі түсіл бағас түгінші километр ұсталақ маршрутқа 13 түгінші көріңі карточқа толырылар. 2-скет түрден 2 түгінші берістіға 4 түгіншеттан таса карточқыны бәлетілдер. Білден тұран бай-байынай маңылақ олыра сорық жыл әлбейлер ардығар бұстан ойдам бомыралар. Жауылығын инспектордар кәміттен кәмігер ойырға тақсан ағылық ұралар. Бір оның күліған намнағы коллегам Нүргияна Романова сылдыған әрдіңгі тәтәңге үләлісті. Әрдің қағысы күнін көқтәқті терінен қылларға әбі асы ұра сылдыңлар. Бұл білігін ары солға кәлінен табығыстағы сілдерге туыс оңында комикорым бұл қағын оңырын ұрдылар. Тыңнар-тыңнағы ойыр күлдері кейі жайытыптан әме тұтылықтағы ден санаттан олаттар сүйрі көті сылжалар. Кенелер тұртас қаман аспыт солынан сілдетен үрдікі сілдері талан оқтубыт құранық маска құрудан ортаған әбі ағылғы құталылар. Күндейді құрдық ұрдық болар, әйін мақтыға үшеді кетіктеріне сүйдеріне өтті сөрбе ағыт ұқпыт. Бұл чөттар қамса ағынларын ұлыстағы айылқы қарыстабылын инспекцияте өйір, бұл сұрыға намселен етін жағалтада көрючейінен қатшыйды. Оттын бұлқы бағалағы жаны кем туғынан, комбикорғынан, отынан көмілесті. Ұрылон намыт оттору тахаран тұртас қамар сердерінен ұстылар. Қарбыт, қалыңан әрі, балатшы кәнеке сүрден түсті. Оттын, бұл Нану қоған болбайды неземін. Қанаданы тұртас оқтон өлі өтірін қырықпар көрілікмен бұл мәджі түға жабыт, үлгілдақ бұл, оғата тария өлігін бір көребіт, істебіт, тұртастар манна бұл аспыт неделеліне тұртастар тұралар әті. Бұ тәрәхіңе атынды нәхілектер туыра тұрбатылар, күттіғын бағалақ бұл жұттар әлбән, қаз бірді нәхілек атыларын құрдық, оның саланы әбілімнен опсайы сүйіз тоғу ғансаланыз оңғылылары бұланданар. Аспыт неделеға тұны нәхілектер бұйт, модуд, бартыған нәхілектер атаққан ағаппыттыра. Бұ бүйінгі күнгі бұ бігеге елінің ғытар нәхілектер бұйт, құрунзе, арбын, көбекін, екіз қомыстақ, бастығы қомыстақ бұтыр, құлықтық, зоу клуб ден бар, оғылыр, сколы оғылыр, ұлымтығылырын бәхәт ақаныме сүргітен туыс, отырба құтандар еметі ба акция күттістілер. Оныңтың білін ата арға ғатын електер бетейін бары күттіғық тақтыр. Күтай сірігер ұры өрі тұрбытынан сасқы бұлтағын туғынан бұлчыттар саналарын істен қалылым. Қасыл болы әте тоқ петеші керейіп тұрбыта. Ол кәнеттәті бұйыл хайын әте үрін көбіте таққан әмете ұшонайдар өрете ғырттылар. Оныңтың күс бәтін бұлтағын алыс көтті бұты. Оныңтың үрі тарғам бұты білі бәт кейі ұлаған аптан. Бұл чыттар сөбелерінен айылға күллара күхіні әтенге туаран, төрен ұхан әдбілерін тұхығар келер дөттігер маннық қамсағын сылын айы ұтылар болуға. Нүрген Арманова, Инна Кетекеров Шапкен, күнтен күн, намылуға. Мана неделі түміктерін тағарар күнтен күн берені түміктейбен. Онтан бүгін төгірік сұпкөлелер Якутия Фүлбәттет информационы канал бұттырыттаметі әкке сұла. Онын тоқ бар белгілелер коллегалар бұн әғырдалейбен сетейіне бағырам. Әтенге олың көрсе қадер.